السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Yang sama-sama kita muliakan, yang sama-sama kita hormati para habaib, para syaraif, ibu-ibu syarifah dimanapun beliau berada, wabil khusus ibu-ibu syarifah yang dapat hadir di majlis kita yang mulia ini, para alim ulama, guru-guru agama, para bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Majlis Nurul Ihsan rahimakumullah. Pertama-tama marilah sama-sama kita memanjatkan puji dan syukur kita kehadiratnya Allah Subhanahu wa taala. Kembali pada malam hari ini kita dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kesehatan, keafiatan, sehingga kita dapat berkumpul bersilaturahmi di majlis kita yang mulia ini di dalam rangka melaksanakan amaliyah rutinitas kita setiap malam Jumat, yaitu melaksanakan Thariqatul Ihsaniyah di bawah bimbingan, di bawah naungan guru kita Abah Guru Banjarbaru. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kesehatan, keafiatan dengan beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara beliau, menjaga dan memelihara anak dan keluarga beliau. Mudah-mudahan Allah taala permudah segala urusan-urusan beliau. Allah taala ma'murkan majlis-majlis beliau. Mudah-mudahan Allah taala kabulkan hajat-hajat beliau. Mudah-mudahan ilmu yang beliau ajarkan lawan kita menjadi ilmu yang manfaat, ilmu yang barakah, ilmu yang menjadi sebab dimudahkannya segala sebab-sebab urusan dunia, sebab-sebab urusan akhirat. Mudah-mudahan kita seberataan senantiasa dalam nazrah dan pandangan beliau. Mudah-mudahan kita senantiasa di dalam madat beliau, dan mudah-mudahan kita berataan diakui sidin murid dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan, kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para keluarga, para sahabat, para anak zuriyah beliau, para pengikut-pengikut jejak langkah beliau ila yaumil qiyamah. Malam ini kembali kita melanjutkan tentang bagaimana penyelenggaraan jenazah. InsyaAllah malam ini langsung kita ke prakteknya. Bagaimana di dalam persiapan pengkafanan, bagaimana di dalam memandikan, dan bagaimana proses di dalam pengkafanan sampai kepada insyaAllah sembahyang jenazahnya. Langsung pada prakteknya, InsyaAllah langsung pada prakteknya. Dan ulun pribadi malam ini meminta InsyaAllah selesai kita pelajaran, kita sedikit tahlil yang terhadiahkan kepada almarhumah mama kami Hajjah Rabi'ah binti Haji Bayasin. Minta berataan, minta mohon lawan pian berataan, minta keretaan pian berataan. Jadi malam ini sudah kita di dalam pembahasan di dalam penyelenggaraan jenazah di malam Jumat yang telah lewat,
Di dalam teorinya, malam ini kita masuk di dalam penyelenggaraan jenazah, di dalam prakteknya. Langsung aja kalau kait lah. Kain kafannya lah. Nah, jadi kain kafan pertemukan. Mun hendak ada nang jadi relawan siap aja juga annya. Untuk nang lebih pasnya mayatnya kita ukur. Hadangnya coba dulu. Coba dulu. Kalau mayatnya ketinggian nggak sampaikan kapan? Cari nang tahalus lah. Cari nang sadang. Nah. Sampailah toh. Kon. Cek 1. Anu tuh. Tali bawah tuh, tali itu. Tuh. Tali itu di bawah. Cek 1. Tali. Cek. Sedikit supaya kayak apa nah bisa kon pintu kah begini kah? Ya. Oke. Tes. Nah, jadi kain yang 10 meter itu ditatak 5, dipotong 5. Gitu. Tes cek ya. Nah, kain yang 10 meter ini dipotong 5. Tatak ya bedam. Ini sudah bertatak kayak apa maksudnya? Oh ya, ini mengambil gesan sebagai talinya. Nah, sebagai talinya. Sini aja dan. Ini belum dan. Ini belum. Nah, ini belum. Ya, nah. Pon. Nah, jadi sedikit ditatak. Nah, langsung. Nah, inya kalau kain mengiringi aja. Nah, jadi gesan pengikatnya 5 lah. Di bagian atas kepala, di bagian bahu, pinggang, lutut, lawan bawah batis. Nah, susun dulu talinya nang 5, susun. Adapun kainnya, seandainya kain ini lebar, cukup untuk menutup si mayit. Ini kain ini lebar lah, wajah menutup mayit. Maka kain yang lebar ini kada perlu bersambung. Atau banyak kainnya kada usah berjahit-jahitan, cukup gandeng 2. Perkiraan bawah batis, lutut, pinggang, bahu lawan atas kepala. Nah, bagi laki-laki 3 lembar kain. Bagi perempuan 5. Cuma boleh bagi laki-laki 5. 5 itu 3 tetap sebagai kain kafan. Ini muat lah, melipat lah. Muat ayolah. Berarti kejauhan para laki-laki. Kejauhan. Nah, inilah paling ujung bisa mengikat atas kepala. Iya, atas kepala. Nah, bagi laki-laki boleh 5, cuma sampai aja kalau pas ya. Nah, yang sebagai kain kafannya lau kesan lelakian tetap 3. Adapun 2-nya itu apa? Pertama baju gamisnya, yang kedua gesan bolang. Bibinian 5 kain kafan itu pertama 2 gesan kain kafan, 3-nya ini 1 gesan tapih, 1 gesan baju kurung, 1 gesan kerudung. Cuma bila bibinian ada beisi kerudung, misal waktu hidup arwah tadi ada beisi kerudung, nang rancakannya ke majlis putih pang nang bagus lah.
Nah, ada kalau bibinian nang malam toh kematian pakai kerudung putih itu kau dipakai. Cuma kan kayak dulu mati yang lah. Nih 3 lapis. Ini kita contohkan kesan laki dulu lah. 3 lapisnya. Nah, cuma seandainya si mayit ini misal dalam keadaan nauzubillah, misal darah nang kada henti-hentinya, misal orangnya kecelakaan. Apalah? Biasanya orang kecelakaan tuh biasa mengalir. Supaya mengamankan daripada fitnah, habis kain pertama diandaki diletakkan plastik. Nang sekiranya darah nang keluar tadi ditahan oleh plastik tadi. Kan kita kalau mengira aja lah, oh ini nah habis kecelakaan, kira-kira darahnya keluar terus. Nah, maka habis kain pertama, sebelum kain kedua pakai plastik dulu. Nah, pakai plastik. Nah, nih kain kedua, kita lebar dikit lah. Jangan nang lebar di bawah lah, nang lebar di bawah. Ini karena bagian ketiga kah? Ini ketiga aja. Rasanya sebutinnya itu lebar juga. Nah lah, ya. Satu, sebutinnya lagi dah. Dua, sebutin lagi. Nah, 3 ya lah. Nah, pon, arti gandeng 2 kayak ini. Ini nah, ini terbawa. Iya. Lagi tarik lagi. Nah, ini misalnya seandainya kada hendak bajahit, kan punya bajahit ribet kalau lah. Supaya kada hendak bajahit, gandeng 2 kayak ini aja. Mun bajahit macam-macam karena prosesnya. Nah, jadi cukup kayak ini. Nah, misalnya orang itu lamak, gandeng 2 kayak ini. Nah, amun Zain ini halus saja, cukup aja nang kayak tadi ya Allah. Nah. Belikan bawah. Ya. Setelah 3 lapis, baru kita andaki cawat. Nah, cawat ini semalam kayak ini bentuknya lah. Nah, ditatak sedikit, baru dirabit, sama jangan sampai ke ujung. Sisakan ini nah. Ini sisakan sebagai talinya. Nah, kalau di dalam kitab pon, ini lain buntek tuh lain. Nah, kalau di dalam kitab memang kada ada lubangnya. Cuma pengarang kitab juga nang memadahkan lawan kami bahwasanya ujar sidin supaya jangan lepas dilubangi kayak ini nah. Jadi ini kepala. Cuma kayak nalah ini kita kada kau mungkin memposisikan lah. Sebenarnya nang sunnah itu batisnya ke arah kiblat. Kiblat mana situ kiblat ah? Ya, anggaplah kiblat situlah. Nah, jadi batisnya di kiblat, batisnya ke kiblat. Berarti sinilah. Nah, kain halus adakah? Anu tisu aja minta tisu nah. Tisu. Nah, ini di pon, ini anunya kah? Bisa napa? Kada ini anu di atas kayak sebagai kapas. Ini kapas kita tuh kapas ganal kah? Lebar kah? Lebar. Ya. Kapas ganal. Buka aja. Praktek pertama Guru Cahyadi sudah jadi mayat. Panjang kalau umur sidin. Jangan takutan. Sekalinya nang mencontohkan nang takutan. Nah, inilah. Nah, ini kaina disediakan 1 2 3 9. Ini anu dulu. Nah, ini yang tegangan gesan anu dulu. Nah, ini gesan di atas cecawatannya tadi diandaki kapas. Nah, kapas ditaburi lawan cendana. Di sinilah taburi cendana. Fungsinya supaya kaina cendana dan kapas ini menutupi kemaluan muka lawan kemaluan belakang. Paham jelah? Belakang. Sudah? Nah, kalau bibinian sebelum kapas ini, sebelum kapas ini tapih dulu.
Kalau bibinian, kalau lelakiannya kenapa pakai tapih? Gamis saja. Nah. Tapih ini. Yang penting sekedar kayak menutup ya. Kada kawa apa kayak orang bertapih ya lah. Nah ya. Nah, ini misal lah, ini tapih dulu. Ini bibinian. Nah, tapih. Hanya di anda ke cawatannya. Cawatannya kira-kira pas lawan burit nih. Nah, bilanya kada pas, jangan mayatnya nang digeser. Cukup ininya nang ditarik nah. Nah. Sudah, sebutin lagi. Gamis. Nah, gamis. Ini gamis ini kayak ini. Nah, gamis cara mengolah gamis malam lah. Nah, potong kayak ini. Dipotong mukanya supaya nyaman membuat kepalanya. Kepalanya sudah terbuat, nang lain tuh terbuat umpat ya. Ya Allah. Badang aja nang mana kah? Nah lah. Nah. Ini kena kepalanya buat sini, tinggal memasukkannya lagi. Nah. Selesai. Sediakan dulu 9 kapas. Kayaknya gesan di muka, nang teganal. Muka, ya, ini muka anggaplah. Muat jak tah. Cukup jalah. Muka, 2 tangan. Kalau di kitab 7, kalau memang di nang minimal 7. Kalau bisa tambahi 2 lagi nih, siku. Pon? Halus ya nggih, halus. Ini sini guys. Sini kah. Ini kawa dibagi 2. Bagi 2. Ya, bagi 2. Nyamuh aja yang kenal lah. Nyamuh. Semua. Belah 2. Inilah 1, 2. Nah, tetap dulu dah. 3, 4 lagi dan 4 lagi. 2, 4, 6, 8. Pon. 4 lagi. Ini geser muha, 2 tangan, 2 siku, 2 lutut, 2 batis. 2 lagi. Pon, 10 tahun upu lawan cacawatannya. Cuma karena ada nang halus gesan lubang hidung, misalnya telinga, muntung. Pon, kedosa lagi bisa. Nah, ini jauhakan dulu lah. Ini kena kacang maikat mayat ini. Pon. Nah, ini anu kah pemeraduan kah? Nah, kaina gasan mamandi, maulah kain kayak ini nah. Nah, lah kain dijahit kayak ini nah dijahit. Fungsinya gesan mamiradu itu ikan kemaluan muka dan belakang. Yang ternyata kemaluan belakang menggunakan tangan kiri kan nah tangan kiri membersihlah. Nah, cara mamiradu, cara membersihkan kemaluan belakang kayak nah masuk. Mamiradu ini sebenarnya yang afdal itu anak si mayit ataupun ahli waris yang ada hubungannya lawan mayit, keluarga kerabat mayit. Cuma bila keluarga ataupun ahli waris ataupun anak ini orangnya kada beilmu, jangan disuruh-suruh karena bisa dicucuknya buritnya. Nah, jadi ini kemaluan misalnya, ini kemaluan mayit, caranya membersihkan kada kayak kita membersihi waktu kita qada hajat waktu kita hidup. Nah, jadi cara membersihkannya ini tangan kita, nah cukup dielus dibusut ke atas ya nah jangan dibulikakan jangan, apalagi itu cucuknya ke dalam jangan, karena bila sudah tercucuk terbuka ngalih tertutupnya. Jadi sekali 2 kali. Alamatnya sudah bersih itu diantaranya kasat, nang keduanya kada kuning lagi bersih. Nah, kaina nang jadi saksi itu nang memandiakan. Misal nih lah imam di kepala, di sini bertiga, sini bertiga. Nah, nang memiradu ini bagian kiri mayit. Ini kan gini lah, kanan mayit, kiri mayit. Yang memiradu ini orang nang sebelah kiri. Oke, posisi tangannya pas. Nah, kuning masih. Ini sambil disimbur lah, kuning, bersihi.
anu pulang kuning masih sampai bersih disaksikan kayak bersih kan sudah bersih baru ampe tuh kayaknya mandinya ada jangan lah ini apa nih langsung dia kayak ini aja. Oke. Nah, dan kalau bisa ini nak ialah kalau bisa kalau perlu kayaknya kita menukar sapu tangan. Bukan sapu tangan biar sapu tangan yang karet tah. Sarung tangan, sapu tangannya sarung tangan. Karena kalau bisa tangan kita ini jangan bersentuhan langsung lawan mayit. Kalau bisa itulah. Nah, jadi sarung tangan. Ada yang plastik kalau lah, yang karet toh. Nah, nukar kena kita. Nukar. Jadi pakai sarung tangan. Kalau kada ada sarung tangan minimal ada kain. Bisa menggosok awak mayit. Dan di dalam kitab itu cara menggosoknya kalau bisa jangan sampai berbolak-balik kayak ini. Anu aja atas turun ke bawah. Nah, awak mayit nih. Nah, mayit kisahnya nih ya Allah. Ayo perang aja. Nah, langsung mandiakan kah? Ini tuntung siap dah lah. Nah, memandiakan mayit. Mandiakan nih patung ada kita. Takkan kah? Langsung moto kah? Berapa sini toh? Berapa sini toh? Panjang umur kamu tuh. Pacol kebiah pacol. Bila mayitnya pakai baju, nyatakanlah bila mayit pakai baju dilepas cuma digunting. Jangan melepasnya kayak kita angkat tangan ya. Kadang angkat tangan lagi sih Din. Ini berapa aja tuh hai? Ini belum mengepat nih gini kisahnya nih di pemandian lah, di pemandian. Nah, semalam kalau lah sebelum menunggu pemandian pertama nang dilihati mata mayit. Bila matanya ke atas terbuka maka ditutup. Karena ujar Nabi nah kisah mandi ya. Jadi yang diperhatikan pertama sebelum kita membawa ke pemandian nih, menunggu pemandian datang, mata bila terbuka tutupi, muntung bila terbuka tutup, kalau nya kada kawat tutup, ikat pakai kain, diikat di atas lah, di atas. Nanti perhatikan dah. Oke. Nah, betis pun punya kada kawa rapat bisa diikat. Di tangan dikiamakan karena tangan dikiamakan. Ini menunggu pemandian, diandak di tengah lap, di tanah, di tempat nang luas. Nang memungkinkan tadi kita anggap situ kiblat. Nah, mayit ini mulai sebelum dimandiakan sudah mengarah betisnya ke kiblat. Puan? Puan? Jadi ini sudah siap lah. Nah, kaina waktu pertama tadi semalam kalau hanya remat itu diandaki sesuatu yang berat di atas parut. Apa fungsinya? Pertama supaya parut mayit jangan kembung. Yang kedua seandainya ada makanan yang di dalam parut mayit habis kaina mau memandiakan keluar. Nah, cuma nang sedang beratnya 1 kilo 2 kilo sedang. Amun sepeda motor diandak di atas gini mati mayit ya. Ramuk mayit. Nah, ini anggap selesai. Datang pemandian kita angkat mayat lah, diangkat. Nah. Ini bersusun dulu. Anggap di sini, sini 3, sini 3, sini 3, sini 3. Ini kita mandian dulu lah. Bahasa kitabnya, bahasa orang Banjar, mandi bakubal. Mandi bakubal. Mandi bakubal itu mandi biasa, mandi pembersihan tuh lah. Belum mandi 9 belum. Nah, gayung kita ada kah? Contohnya gayung ada kah gayung? ada banyu ada. Ayam malam ini jauh melihat mayat sakti pandir sorangan. Anak dimandi kita hapon ya mayat. Ya Allah. Nah, jadi binian karena ya jual lah. Lihat itu loh.
Nih. Nggih, nih memandi sini tiganya yang mantu orang bertujuh. Jadi imam sini bertiga, sini bertiga. Kainnya pacang menyambung. Jelas tangan imam harus sampai ke ujung. Nah, ini mandi biasa dulu lah. Kita pakai sarung tangan. Anggaplah ini sarung tangan. Ini sarung tangan. Nah, nang pertama dahulu lah waktu mandiakan perhatikan matanya. Kalau pina ada tahi mata, ya lah. Oncering mayat. Yang pertama, nang kedua, ini sabun, sediakan sabun. Nah, mandi biasa bakubal ini pakai sabun, Set ini disabuni lah, disabuni. Habis mata diperiksa, habis itu hidung. Nah, sekedar kita membuat gini aja, nah, sekedar asal ada aja. Nah, bersih. Sudah bersih, mata sudah, hidung sudah, telinga dibersih, pakai sabun juga, telinga pakai sabun, bersih. Nah lah, rasakan aja dulu. Nah, sudah telinga, sudah telinga. Nah. Ini tadi. Biar jatuh hebatis biasa aja. Jangan tegang. Ingatakan ikatan mayit nang di kepala tadi lepas dulu. Ikatan kalau nang mengkiamakan tangan tadi lepas. Ikatan di betis lepas. Periksa kuku pula. Kalau pina ada kotoran di bawah kuku. Cuma bila kuku sidin panjang kalau sudah dipotong-potong, cukup membersihi apa nang ada di bawah kuku. Bila sudah bersih, cukup sudah. Selesai. Nah, hanya mandi biasa. Mandi biasa ini mulai sebenarnya kada berurutan, cuma yang bagus tuh mulai kepala. Nah, kepala dulu. Ini nyaman mandi biasa ini pakai keran, pakai selang. Nah, sudah bersih. Nah, di sini bersihkan. Buan pian pakai ini semua aneh lah, harus pakai ini semua aneh. Nah, ini digosok dulu. Pon. Nah, kisahnya jelas. Nah, mengatakan manakala memandiakan jangan dibuka nih lah, jangan dibuka. Munya hendak diangkat sedikit aja, jangan sampai dibuka. Apalagi wabil khusus bibinian, jangan sampai auratnya terbuka. Enggih. Nah, cukup tangan masukin. Dan ingat, ini PR kesan kita, ingatakanlah bila ada orang memandikan mayit nang kada ada hubungannya dengan pemandian, nang membantu lawan pemandian, kada usah umpat menonton. Karena si pemandian itu harus muntungnya pisit. Seandainya ada aib si mayit ini kada boleh hanya berkisah. Nah, ini anggap dibersihi udahlah, bersihi sampai ke ujung udah bersih ya lah. Disabuni. Sabun muka belakang disabuni sampai ke betis, tuntung bersih sudah. Nah, setelah itu baru kita mamiradu. Nah, mamiradu ini nang bagusnya. Ini seandainya orang memandiakan nih kayak inilah nang bersusun gini bisa lah melihat lah. Nah, jadi kayak ini mamiratu ini orang yang di sebelah kanan ini nah. Kalau ini betutan duduk sini kalah. Nah, atau sebelah kiri kah? Nih, nang di muka angkat betis nah. Kita angkat awaknya nih lah. Amunnya kawa. Oke. Amunnya kita bawadah pemandian itu nang di sini mengangkat. Dan jadi imam mengikuti kepalanya. Anggap contoh, angkat pemandian. Angkat. Kamu iringi jatuh hai. Ini angkat. Ini bagian memeratu siapa Pemadan? Contohnya aja, kado Pak. Nah, sedikit aja. Makanya Pak, takutan memeratu ya. Hah? Ya, angkat. Nah, sekedar ini aja. Jangan terlalu benar, kayak ini jatuh. Nah, lah, ini aja. Nah, ini si imam atau bagian kanan ini yang menggosok lambung kiri mana? Kini sini lah, ini kiri nah. Karena tempat makanan, tempat najis diurut dulu, diurut. Nah, sudah diurut, hanya di situ memeratu periksa. Amun sudah berbau kan usah batakon lagi ya lah. Nah, sudah berbau berarti ada najis. Nah, jadi ini sambil disimbur nah. Pon, dibersih dulu. Dibersih. Sudah bersih hanya dimeratu kan nah. Nah, ini sudah bersih, hanya kita bujurakan gini. Mengeluarkan habis, sudah hanya piratu. Nah, miratu tadi ngatakanlah, tahanilah. Nah, memiratu tadi ini kemaluan ngatakan, jangan sampai dibolak-balik apalagi sampai masuk. Cukup kayak ini nah. Pon, ya dibosot.
Amun kamuluan muka tuh dipuntal kayak ini kan ya, jual lah. Ya lah, Bon. Ini kamuluan muka tuh lebih mudahnya sepaket aja nang itu di belakang. Memasukkannya mulai muka lah, nah mulai muka, jangan dia, ya mulai muka nah. Paham, Bon? Dibuka sedikit aja, asal kau membuat tangan ya, sekadar kau membuat tangan ya. Nah, sekali lihatakan kayak apa bersih, oh belum, lagi. Saksinya nang memandiakan, Nggih. Dibasuh dulu. Nah, beliau nanti saya banyak, makanya nang nyaman tuh pakai ikat. Ya. Tambahkan dulu. Anak merah tuh. Ya. Iya. Disimbur dulu. Simbur dulu. Nggih, disimbur dulu karena sudah pina sedikit aja lagi hanya pakai pirado. Disimbur dulu. Bila ada najisnya kan keciuman tuh lah. Amun banyak jangan diculit-culit, kada kebesuhan gitu. Nah, jadi disimbur dulu. Makanya manakala memirado, pembasuhan penyiraman itu standby. Siap. Nggih. Ya. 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 Munya sudah nang kada lagi itu ya tadi pakai anu aja dah. Diselesaikan nang pakai tadi pakai apa? Pakai plastik tadi. Karena kada ada jalan lagi. Alah. Ya. Makanya ini penting gitu lah. Kenapa kita ini lelaki binian? Kenapa kita perlu belajar? Karena kemungkinan kuitan. Kemungkinan dang sana. Keluarga lah bisa nang afdal tuh kita nang manuakan. Dan si mayit senang apabila orang nang disayangi nang memandiakan, orang nang disayangi nang memiratu. Sudah. Jadi sudah bersih lah. Anggaplah sudah bersih. Nah, kalau sudah bersih, tadi sebelum memandiakan kita sediakan 3 ember. Ember konal, nang 1 banyu sabun. Ini tadi sabun juga. Ini sabun juga. Sudah. Nang 1 banyu sabun. Banyu sabun itu sekadar manakala banyu nang bersih jen tadi kita udak pakai sabun sudah warnanya keputih-putihan cukup. Kada usah sampai nang berbusa-busa atau kada usah. Nang kedua banyu bersih, banyu muzilah, banyu biasa dah, banyu suci mencucikan. Nang ketiga banyu bersih juga cuma boleh dicampur pakai kapur barus. Nang ketiga dah. Nah, cara memandiakan yang pertama, sebelum memandiakan diwudui itu lah. Wudu dulu lah. Sebelum memandiakan diwudui dulu. Simbur ketoh. Mayat sudah wudu kayak wah. Nah, nggih diwudhu itu loh. Apa? Terakhir lagi wudu. Nggih lagi. Jadi wudu itu sebelum mandi 9. Adapun niat itu khilaf ulama, ada mandaknya di permulaan, ada mandaknya kaina terakhir sebelum kapur barus. Khilaf. Terserah kita aja hendak nyaman supaya ada ngalih imbah wudu langsung niat mandi. Adapun wudunya ini niatnya wajib, pekerjaannya sunnah. Adapun mandinya, kalau mandinya itu niatnya sunnah, gawinya nang wajib. Diwuduakan sebagaimana kita mewuduakan orang nang kita wudu nang hidup lah sunnahnya pun disunahkan juga di apa munya hendak bersimbur bisa cuma gemat aja nyimbur sekadar muhanya ya muha sempurnakan muha selesai muha 3 kali tangan 3 kali ya lah kepala sebagian kepala habis sebagian kepala itu telinga batis selesai sudah hanya masuk ke mandi 9. Mandi 9 tadi di ember yang pertama ambil dulu. Nah, kalau bisa tiap ember itu ada penutup supaya menghindarkan banyu itu mustakmal. Nah, pakai banyu sabun. Nah, cara mandi 9-nya berniat dulu lah. Niat nawaitul wudu'a li hadzal mayyit lillahi ta'ala. Atau nyamannya aja sengaja aku mewudukan mayit ini karena Allah Ta'ala. Sudah. Setelah itu niat mandi nawaitul ghusla li hadzal mayyit lillahi ta'ala. Sengaja aku berniat memandikan ini mayit karena Allah Ta'ala. Sudah mandi, banyu sabun kita ambil. Nah, ini banyu sabun ini kalau bisa, ini kan bagian muha, karena kalau bagian kanan, nang bagian kanan standby juga dah. Nah, karena menyambung. Nah, bagian muka dulu, bagian muka kita simbur sekali sampai ke belakang nih lah, belakangnya diperiksa rambutnya, mulai muka periksa sekali, habis Pon, kada usah digosok. Nah, kecuali kita nanti belakang tuh kanan gosok belakang kepala nih, lah, belakang kepala.
sekali, nggih, sekali. Karena kan sudah bersabun juga lah. Ambil lagi yang segayung 2 kali. Ambil lagi yang ketiga. Ini khusus bagian kepala dulu, 3 kali. Selesai bagian kepala, ambil lagi. Segayung. Karena gayung kedua, anggaplah ini gayung kedua lah, menyambut di situ nah, di situ. Nah, setelah kepala, hanya bagian kanan mulai bawah gulu nih nah, leher bagian atas sampai ke batis. Bagian kedua, nah mulai gulu. Amunnya pakai kain tapi bahalai, kada dibuka kada apa yang soal tambus saja, tambus sajanya, tambus saja. Amunnya dihendak dibuka silahkan, cuma jangan terlalu buka. Nah, jadi bagian gulu, kada sampai sambung. Nah, sambut lah. Nah ya, sambung ke ujung sampai ujung batis, katakanlah ujung batis sekali. Jadi kepala tadi 3 kali lah, kepala 3 kali, banyu sabun kepala 3 kali, bagian kanan kayak itu pulang 2 kali, ujung 2 kali, nah sekali lagi. Nah bilanya habis, ambil sambungannya. Kalau kehabisan di sini, jangan sampai ke batis. Nah 2 kali ini yang ketiga, nah, ujung sampai ke ujung. Ya sedikit-sedikit tuh 3 kali apa ya disambungkan nah, di mana pagatnya tuh deh, sambung, jangan sampai pagat di sini mulai muka pulang nggak ada, jangan disambung. Ya bakaran nyaman gitu ya, nyaman gitu sebenarnya, jelas gitu. Nah sudah, kalau bagian kanan lah, muka kanan, bagian depan kiri pulang, nah sebelah sini kita tadi kan ambil separuh lah, hanya bagian kiri sekali, sambung 2 kali, ambil pulang. Nah jaka bebenyung ini. Nah 3 kali. Nah sudah, jadi kepala lawan bagian muka sudah ya lah, hanya bagian belakang kanan. Nah tugas nang di kiri nang menarik. Nah tugas di kiri, nah ya jangan terlalu hering benar, jangan ya. Nah menyambungnya nih mulai sini nah, bagian tempat tumbuh rambut belakang simbur, nah, sini nyambung sampai ke ujung batis. Nyaman dasar, nyaman beselang bang, beselang keran tuh nah, nang ano nah, nyaman itu, nyaman benar. Nah sekali mah telapahi mayat. 2 kali ya. 3 kali kayak itu juga kayaknya kiri. Nah bilanya bagian kiri, bagian kanan nang menarik, paham jelas? Bagian kanan yang menarik. Nah sini menarik. Nah ini sudah kan ya Allah, marti aja nih ya Allah. Mayat kelepahan mayat. Berarti berapa dah? Mandi 3 ngarannya, 3 kali lah. Muka 3, bagian kanan depan 3, kiri 3, belakang 3, hanya mandi menghilangkan banyu sabun. Itu banyu sabun semuaan, itu banyu sabun semuaan, hanya mandi menghilangkan banyu sabun. Nah ambil, seandainya dari muha, si imam memelihara dari muha sampai bersambung boleh aja juga, sah aja, cuma kada disebut mandi 9 ngarannya itu aja. Fadilat mandi 9 kada ada lah. Ini banyu menghilangkan banyu sabun pulang. Nah muha 3 kali, kepala nih lah sampai ke belakang nih 3 kali, sekali, 2 kali, 3 kali. Oh ternyata misalnya nih lah, nang bagian bawah di sini nyembur masih leer, ya lah, lihat tekan sini jatuh, habis lihat bajunya kan bapak sambung mulai sini pulang kah, ya lah, karena ada kemungkinan gitu, karena pertama tadi pakai banyu sabun, nah, jadi masih leer aja mau ditarusakan, jangan tarusakan, bersih dulu, masih leer, habis bajunya sambung, makanya banyu menghilangkan banyu sabun ini lebih banyak daripada banyu sabunnya. Ya, pahamlah. Nah, bilanya leer jangan ditarusakan, di situ tuh bersih. Sekali, 2 kali, 3 kali. Kayak itu kayak tadi. Di mana leer? Situ nang dilawasi, nang dina HP. Ya. Jelas ya lah. Nang ngalih ini mayatnya bergerak ya lah. Nah, ngalih benar ini. Imam di muka. Nah. Cuma ujar guru ada sesumpahnya ya lah, bacakan apa toh, dabdub dam malai min kulli mati ahmati kullu nafsin zaikatul maut innaka mayitun wa innahum mayitun. Kita ini curiga dinalah orang ini nah belum dimandiin dah boleh teh taring keluar nih alamat nih ya lah, jangan tapi dikarasi gini sebelum
sebelum kejadian duduk kalapah toh ya. Bangun mayat nah sebelum kejadian tiupakan dulu di banyu tadi. Kita ini melihat alamat sudah. Ternyata kada melihat alamat kada, cuma pas memandiakan imam ini hayal rupanya lah mandiakan lah. Misal mayat situ imam di muka nih. Rupanya betis bergerak. Sakat dilihat kawan hilangan di belakang hilang. Bes bergerak, tangkap tangannya atau betisnya. Baca tadi. Dabduk dammal la'i min kulli mati ahmati kullu nafsin za'iqatul maut innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Insyaallah kada jadi. Insyaallah kada jadi. Kayaknya ada pulang jar guru prosesnya kayaknya misalnya dikuburakan habis zuhur, setelah asar, misalnya maghrib kita jam 5 lah, jam 4 itu gawi baca surah Yasin, bawa banyu yang kita baca akan tadi ke kubur mayat tadi. Nah, cara menggawinya ada ada buku kah? Kosong. Nah, cara menggawinya ini contoh lah. Ini misal nisan mayit, nisan mayit. Nisan. Ini kepala lah. Ini jangan kemana-mana pikiran lah. Ini kepala, ini nisan. Nisan. Nah, memulainya mulai sini. Dikelilingi dulu. Nih apa nih? Bagian mana nih? Ini kepala. Nah, mulai sebelah sini. Bagi kiri golah, bau kiri. Nah, bau kiri, kelilingi. Pakai banyu Yasin tuh deh. Jangan banyak-banyak habisan banyu Yasin banguninnya. Jadi, nah jadi sudah kayaknya tuntung sini stopnya. Nah, hanya mulai sini pulang. Nah, mulai sini banyu Yasin tadi. Nah, menutup lam jalalah. Mengunci jar arwah guru kadir tadi mengunci kepalanya. Manggawi ini sebelum maghrib karena biasanya biasanya hendak maghrib tuh keluar. Ini menguncinya ta. Mudah-mudahan yang tetamu itulah. Ini mulai batis kanan. Nah, menguncinya. Ini mulai sini. Nah, bacaannya tadi sambil tadi ya tadi bacaannya dabduk dammal la'i min kulli mati ahmati kullu nafsin za'iqatul maut innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Ambil baca tah. Insyaallah. Nah. Tuh bacaannya kan kita kalau melihat gelagatnya nih lah, mampina bergerak. Bacakan aja. Nih sudah, tadilah. Ini sudah katanya mayat tadi. Nah, mandi banyu bersih sudah. Berapa lagi? Jadi tadi mandi banyu sabun 3-3, ya kah? Mandi banyu menghilangkan banyu sabun 3-3, 6 sudah. Nah, nang niat tadi boleh nang sebelum banyu sabun tadi, nang menyiram kepala banyu sabun nawaitu lugus tadi hadzal mayit fardhon lillahi ta'ala, atau sengaja aku memandikan ini mayit fardhukan Allah ta'ala. Nah, sudah. Nah, sudah. Jadi atau nang hendak impeh mandi menghilangkan banyu sabun tadi hanya berniat boleh juga. Nah, di situ karena dibuat kapur baru sedikit aja. Amunnya kawatu seandainya semalam itu kita kegenalan tuh kapur baru. Jadi ditumbuk halus. Nah, mana kalau ditumbuk halus tadi, kalau masih ada yang galang-galangnya dipilih. Yang penting sudah aroma kapur barus sudah. Sunnah hukumnya kapur barus. Nah, sebelum kapur barus tadi, banyu nang kapur barus tadi, ini kan 6 sudah lah, masuk ke mandi ke-7. Karena kapur barus itu 3, 6 tambah 3 berapa? 9. Nah, sebelum masuk ke bagian nang ke-7, periksa lagi. Meradu. Nah, ya, periksa lagi. Mana alatnya tadi? Ini kah? Adakah alatnya? Itukah? Nah, jadi sebelum mandi ke-7 periksa dulu. Nah, katuan ini penanya kada orangnya kada asaan lah. Bahuru posisi. Ya. Tangan kiri. Nah, nih memiratunya pakai nang ini, ngomong ini kesakitan mayat. Jajahitannya dia kan. Ya, tenang licinnya tuh nah. Sudah. Jadi sebelum masuk ke 7, periksa dulu. Jangan langsung mandi ke 7, periksa dulu. Diperiksa, oh ternyata manakala diperiksa keluar najis. Ya lah. Nah, jadi kada usah mengulang mandi banyu sabun, cukup dibersihi itu. Nah, membersih itu hendak pakai banyu sabun boleh? Boleh. Cuma kada usah diulang lagi mandi nang mulai awal. Cukup dibersihi, sudah dibersihi, bersih. Hanya kita masuk banyu kapur barus tadi. Nah, banyu kapur barus 3 kali. Sebagaimana banyu sabun tadi, 3 kali kepala, 3 kali bagian kanan depan, bagian kiri
3 kali, belakang kanan 3 kali, belakang kiri 3 kali, selesai. Ya lah, habis. Setelah habis, jangan langsung diangkat. Dianduki dulu. Dianduki, sunnah dianduki. Cuma andukinya tadi, ini ibarat awak mayit, pakai anduk atau pakai kain, cukup ditempelkan gini jangan. Sekadar mengeringakan. Nah, kada usah dibusut, jangan. Sekadar mengeringakan. Cuman ini di hati, punya ada gigi emas, cabuti aja. Nang kawa dicabut lah, nya gigi emas kan ada nambah tempel biasa aja lah. Kalau nang betanam, kalau usah dicabut. Cuma sabuting, jangan bagi salon maling. Itu tabuk maling kan aku presiden. Nah, punya apa nang bonel, binian kau lah, cabut aja. Kayak pajar punya betato, lihat akan tato tuh, ada urusan kita. Punya betato mayatnya, bon. Gigi palsu punya kawa dipacol. Amunnya betanamnya dah, kalau gigi palsu betanam, itu harus dipacol. Meskipun emas, harus dipacol karena menyakiti mayat kan. Sudah tuntung, disabuni, hanya proses pengkafanan. Nah, pengkafanan. Nah, sampai di sini ada kedua hendak ditakunakan.